Dalan. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 18, versikulo 6 ken 7. No erugi ti maag ti makisupyat, isarsarak na ti pannakakabil na. No agsao ti maag, dadaulan na ti mismo abagina. Dagiti sauna ti mangsilo kankwana. Papagayam, intay denggan ti maisapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay-api narot kan binuras mo ti manini tatang. Amang ano dosaan na ka. Kasano kumadusaan nak? No di namat amo asyak tinangala. Oy, di ka kamkamali amang ibaga ah. Saan ka kumaabas ta agala itimulan ni tatang no di mo ipakada? Agungot tumanen. Ipakadak man wano saan. Di namot laeng kayat. Iso nga alaklatan. Ngam isarasarak mo ti panangkabil na kan ka. Kasjay namot talaga. Nakauyo-uyong. Iso nga agungot taarak kan sigarilyo ngamin ti pangigat-gatangam no ilakom ti mula na. Di nakmat ngamin ikan iti kwartak. Di libasak. Ngam kaasi ka adusaan na. Uray dusaan nak. Nulakit na nabartakak. Saan ko matla marik na? Basta saan mo nga ibagbaga ah. Tapno na sayang at kakanyak, Lili. Naggapuak ije nagmulaan iti mani. At damat na naparot. Asino nga ta tinagtakaw? Ne, awan ka di tinadanon mo a tao ijay? Nagdamag ka kumaa no nakita da. Awan nga ron tinadanon ko. Makitak laang no asino tinangala. Pagbabawian na tinaramid na. Asino nga tangay tinaturad ang nangalalatan iti saan na amula. Ado ka di tinaparo. Medyo. Kalalaingan na no ilako na. Mabalin na nga igatang iti manu a kilo a bagas. Medyo ado nga rod no kasta. Ay, padasem ti agdamag. No asino tinaglako iti mani kadagiti negosyante nga aggatgatang ditoy. Kasanon no addamat mula tinaglako. Saan lang matasisyak ti agmulmula iti mani? Sa bagay. Bye-bye amon. Saan mo abasol? Ti basol na. Saan ko abasol? Ngam siyak tinatakawan. Nene. Agat arak ka mat, Juni. Napigsa talaga ti agong mo, tatang. No aso ka kuma. Sikatay makun ko na a watchdog. Sa dino tinagin inumam. Sumbat! Ije baso, tatang. Anya? Ije ka di store ni Itang, tatang. Sige, dita kayon. Di nakadaywan. Kasarsarita ka. Di nakadaywan. No di mo kaya't akabilan ka. Ni tatang mat. Nakauyo-uyong. Nangalaam iti inggatang mo iti arak. Sumungbat ka! Kini Itang, tatang. Anya? Kasano nga inikkan na ka ni Itang iti kwarta? Kat iso ti aglaklako iti arak? Atay la ko kini Itang. Ay, kuwagayam, tatang. Si kagayam tinang parot iti mani. Iso ti inlakom nga inggatang mo iti arak. Ah? Tapno agnakam ka. Daytoy! Tatang, saan na maulit? Basta ikandakto na iti kwarta no dumawatak. Anya? Kurang ka di pa iti inaramid ko? Ha? Kayat mo ba'y? Ay, saan nasakit ti madanog. Hustong tatang. Salbag kakit de. Apay ka di adinanog mo ni Juni itay bigat. Kasano, nakainom iti arak. So adinanog ko na. Dinamag ko no nangalaan na iti inggatang na. Kat, nangalaan na ka no. Ay, dayjay. Naigalis ti dila na. Naibaga na nga addain lako na. Isulagit di tinang parot iti mani kat inlako na. Ay, una yan ni Juni. Ay, pangkitaam nga awan manaknakam na. Di na dengdenggan ti pamagbaga. Ay, di mo ka di madlaw. Nga uray kanayon akabilam kat awan pagbaliwan na. Kasano kat maagmat. Saan ka di amay mayat? No bagbaga amlatan iti nasaya at awagas.
Ay wem, bareng no isutidanggan na. Ad-addaan natangkan ti ulo na, no kanayon amakabil. Saan kumatkat akabilen, no saan agapo iti aramid na? Itataawan ni tatang mo diti balay. Kasarita ka na imbag, Juni. Ibagamon na niya tibagam nanang, tadapay papanak. Di mo ka di madlaw. Amanipod na sursurom ti uminom. Kanayon mon nga ulbudan ni tatang mo. Saan ko nga ulbudan, no saan anaimot? No dumawat ak iti kwarta, di nakikan. Wen taarak mati pangigatangam. Ubing kapay, ang adan bisyo. Lakaya ko nanang, saanen arumbang agatas ti inumak. Arak tapno enjoy. Hamin na maag ti kasta akapanunutan anak ko. Isung agbaliw kan, tanasa papay. May mayat ti agbyag anaragsak nanang. Aramidan ti pakaragsakan tapno enjoy ako nada. Apay, in-enjoyem ka di ti panangdadael mo iti bagim. Saan anasaya at ti kasta, anak ko? Naragsak ti makiinom iti barkada nanang. Dumngeg ka kumamat iti sao, Junay. Naburas matan ti daduma maista. Asino nga itinang buras? Ado ka di tinaburas, lakay. Medyo. Siguro may sasakaw. No may sasa ako, kaawatan nga inla ko na. No kinnan na laeng, saan akasta ka ado? Asino nga tatinang takaw iti maista? Ay, maruamon day tatao, naturod ang mga lay ti saan na akukwa. Padasak man ti agdamag kadag iti kaaruba. Ang mga nuada nakita da nagburas iti mais. Noranta na ti agtakaw, apa ipakita na pailaeng aya. Idi awan ti makakit-kita, sana innala. Ay sinalbag day tangag tatakaw. Naimbag ta na sabat ka, baro. At ka di masapol mo, tata. Agdamag aklaan ko ma. Ang mga nuada nakita man nagburas iti mais iti kamaisak. Tinakaw dati maisyaw. Ado ka di, tata. Ay, mabali na may sasako siguro. Sayang pa'y daya at tinakaw na. Di na laki na asyan mo tinagmula. Nagawan kat apuson tinagtakaw. Maag no asino man. Kasano nga ta maamwak no asino tinagtakaw. Ay, nurabiida at tinakaw, tata. Awan tinakakita. Ay, saan mo amaamuan Kapilitan na burase kung tinabatbate. Tapno adamot ilakaw. Ang mga nusublyan na atakawain. Awan kat ti magimulak kadagitiin mulak. Nasaysaya at pa'y, tata. Tasayang, no takawon da pa'y. Apay anabartag ka mano. Inton sumangpat ni tatang, makita na ka anabartag. Kabuting ko yan ni tatang. Di rin man danugin na. Di nakamatdanugan kat nawan basol mo. Baso lang yan amin ti uminom. Sanda kumamot nga garamid ka, naglako iti arak, no basol. Maditi ka na yun nga inom, mano. Ang mga numakala ka iti sakit mo. Abay nga rin nga sakit dagiti sana mamartag. Idyam kit din ti kanayon nga aginom. Di mo ka di kasyan ti bagim. Kakasyak mo da. Isungar nga uminom makiti arak. Takasapulan ti bagik ti alkohol. Tapno matay ti mikrobyo. Sabali ti alkohol apagpatay iti mikrobyo. Isumot lang iso. Iso nga ugasak ti buksit ko baba ni ti arak. Tapno matay dagiti mikrobyo. Ay, saan ka amakaaw-awat, manong? Ti salbag. Agur-urok tanabartag. Paimantari ingak. Juni! Na, tasan amariing? Paiman. Juni! Adauram! Ay, ang tiuram tatang. Ay, unay kan. Ah, Nangalaam iti inggatang mo iti arak. Ha? naglako ka iti mais. Ay, son ka tatang. Aha.
Si kagayam tinang takaw iti maisda Tata Tomas. Ah? Saan ko matatinakaw, tatang? Impakadak mat. Di nakulbudan. Tanay baga kanyak ni Tata Tomas nga adda ng takaw iti maisna. Ah? Si kagayam. Impakadak mat iti punti mais, tatang? Anya? Di mo ipakat kanyak ti kinamaag mo. Anay ko. Gusto na, tatang. Nagsakit di madanog. Amok ang nasakit. Ah, Kat barang agnakam ka. Maag ka. gusto, tatang. Di na kumandanugan. Saan ka di nga imbagakan ka? Asaan apan ang dangran ti panang disiplina iti anak? Ad-adda saan ama isuro nujak ikan iti pagnakman na. Ngam namin adon a kinabil mo. Adda ka di nagbaliwan na? Anya nga ro di aramidak. Baybay-ak ang mga ramidlatan iti kaykayat na. Saan akas ti kayat ko asawen? Saan ka nga agpungto tadagos? Kasaumpay ti anak ta, sakbay, adang ram. Makaumang nga ro dun ti ugali na. Intun kwan. Ay, Pangaasim ko mamot. Anak tapay laeng ni June. no ibusan na ti pasensya ka. Ay, saan kun nga ibilang anak? Pangaasim. Saan kumot nga ipalubos no kasta ti aramidam? Anak ko ni June. Manong, apay akadon di agtatakaw iti kalding. Ha? Dakas ka di ti makigayam iti tao? Tao mo't di ah. Ang mga numairaman ka iti kinadakas na. Liklikam day di a tao. Dayamat tawa dakas. Naragsak tupay day di akad kadwa. Liklikam ko mamano. Ado di ti pakigayamam asaan aday jay. Asino ko mga roti pakigayamak? Padi? Wano pastor? Ni manong mo't. Puro rin narabaklat amom. Amok nga amom ti dakas kan saan. Anya ti kayat mo? Day ka na yun na seryoso? Ay madiading ko. Nalaklaka ka amatay no seryoso ka. Nalakomot gaya man amin ama is lakay. Una, tapno data o ti mairanog iti nagbambanugan, saan ket at agtatakaw. Ijay nga rudan nagburasam ti pangipanam kadag iti baka, tapno makapanganda ijay. Awan bakit, ipangko ida ijay. Impat-pata kun ida iti mais, tapno ijay dalatan linaw. Ibatim ka di dagiti baka ijay no rabi eh. Una, ta ijay matayan ti kanenda. Imbag ano saan asumurot dagiti urbon iti sabali a baka. Saan mo ta pumampanaw dagijay? Saan da apanawan ti inada? Apay nga awan ni June iti idana. Anya pa'y ngay. Napan nagbalog Amo matanda diyang anak mo. Awan tinasayaan nga amo na. Day talag balbalog. Ngam napananangay. Saan mo't apo mampanaw iti rabi eh? Ay na, awan lat di mo pagdandanagan. Sumangpat tumatlaeng. Sabali ti agparparik na kanyak. Anya kumangay day ta ang agparparik na kan ka. Pagdandanagam tumat di anak mo amaag. Sabali nga ron ti mariknak. Kaslada na kas anapasamak kun kuana. Kat barang agnakam no adama di mapasama kan kwa na. Anya? Anyat klasim nga ama. Kanayon mo lang arudan akabilan. Itataawan. Awan pa'y dadanagam. Karaman kanu ni June kadag iti barkada na anang takaw iti baka ni Tata Tomas. Isungain nala da ida ijay police station. At dadan ijay pagbaludan. Anya, pagbaludan ko nam. Kasta nga rod, pangasim ko matain takitaan. Agrobatan tain takitaan ti anak ta. Ubing di anak ta mabalod. O sige, mapantay diya pagbaludan, itamat laeng. Kumusta kan dito'y pagbaludan? Tatang,
Warnak dito eh. Nagrigat gayam ti mabalod. Ikarik, agbalbaliw akon. Basta tulungan dak ang makarwar dito pagbaludan. Pangasim tatang. Ikarim nga rod, anak ko. Nga agbalbaliw kan. Saan kan akabilan? No agawid tayo. Basta agnaknakam ka kuman. Uwen tatang, ikarig. Naamiris ko abidot dagiti inararamid ko. Narigat gayam ti agyan dito'y pagbaludan. Jack pulos kayatan ti agsubli dito'y tatang. Sumagsingsing putakon. Saan tay ko mga urayan nga adama di ang mapasamak, sakbay nga intay agbalaw. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Nainbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 18, versikulo 1. Ti tao adina ammo ti makilangan iti pada na at tao, ti labagina ti pampanunutan na, kontraan na amin na naimbag apangedang. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Saan ka man ang makikuykuyog iti dayjay dungrit a Dennis? Anya ka di ti basol ni Dennis kata kayo, mami. Masun ti trabaho na. Iso ako nayo adungrit? Saan ang maikariday jay a manugangan? Napintas ka. Agpili ka iti makaipaaykan ka iti nanamay abiag. Sino nga ro ti kayat yo, mami? Ni Dani ta inhinyero. Dayjay ngay a Dennis. May salaang amason. Saan ang maipanakal ti trabaho na? Oray mason tanataer ken nagaget, mami. Oray saan anataer ni Dani. Tagnamay ka iti sidong na. Awan sumgar adot-dot ko kankwana, mami. Saan mo't apananguyaw? Ngam, lakay mo't. Kan adayo natataor ni Danny sa boyfriend ko? Apay, maipayan na kakadi iti kinanamay ti kinataer dayjay amason. Oh, si kamot gayam day ta engineer. Di kamot umumaya ni Jay Balay. Ado ti pa ka kumikumak, madam. Umayak to numala, medyo balayo, Adan to nga ta ni Jenny, madam. Ay, wan baro. Sana pumampanaw. Takanayon nga day Jay Balay. Awan ka di pa'y kaayan-ayat na, madam. Awan pa ay baro. Di ka madanakan. Tadaak matamang tulong kan ka para iti anak ko. Oh, agyaman ak narod, madam. Ay ayatak ti anak iyo. Ngam dinak mo't ngamin sungbatan. Dumtang tuday ta, baro. Anos lang. Awan papanan na no di na kan tumulayatan. Sabay ko mga rod, madam. Sige, ikagumaak ti umay inton malam, ije balayo. Ada project mi abalay iti sa bali a lugar, sweetheart. Amangan no inton umay alawas ti panagsublik. Agan-anad ka ije pagtrabahuan nyo, Umawag ka kuma. Wen, sweetheart. Madanagan ka kadi no dinak makita? Kutsyak, saan ka madanagan no adda papanak? Saan? Taamok nga agsubli ka mutlaeng. Saan ka pumanaw? Kastam kaya ma. Awan dadanagan no dinak makita. Si Kamat. Rabak ko lang dayjay. Ay, isang patankan to iti paboritom analoom amangga. Umanayan kanyak ti kadam. Saan nga importante ti anyaman nga isang put mo? Agpapintas ka, anak. Umay ka no ni engineer dito'y balay. Sino nga engineer, mami? Apay ko mga agpapintas, Ni engineer Dani ti bagbagak. Swerte mo day tiyan ako. Anya ko matipagswertiak iti inhinyero, mami?
No dayjay ti pakiasawaam, agbiag ka na sa liwanwan. Jak kayat dayjay nga inhinyero, mami. Amo yumat nga adda ay ayatak. Asino tay ayatam, dayjay Amazon, akanayon anadulpat. Adda mo trabaho na, mami. Sa maysa, adda mo trabaho. Agtinulong kami, tapno agpata kami asaan nga agrigat. Basta agsagana ka, mangnamnama jay inhinyero kan ka. Iti dayta nga edad mo, may saka pa'y nga inhinyero. Awan ka di pa'y kaayan-ayat mo. Adamat sabsabungak, anti. Ngem, kaslasabong iti bakir. Nagrigat apurusen. Agalisto kamot abarok. Sagutam iti kaayayo na. Kaanon to pa'y makita mi nga iti apo ko mi. Bayan nyo, tay kagumaak apurusen ti sabong ti bakir, anti. Saan ka nga agkapoy-kapoy tapno makaasawa kamutan? Lakay kan. Sabagay, kayat naktiin na ti babae, anti. Saan nga taaday ta inamot ti bagbagam asabong ti bakir? Ah. Ni anti met, naragregan asabong ti inana. Loko ka. Gaputa bumakot, ibagamon ang naragrag asabong. Agpay sumat ti bagbagak, anti. Hello, Engineer Danny. Nakawag ka mat. Umayak ko matita balayon ton malam, madam. Umay kalata iho. Silulukat akanayon to'y balay para kan ka. At akadidita ni Jenny, madam. Amangan no adda na panan na. Amangan no jak madanon. Saan pa ya si Mangpat, iho? Aday jay trabaho na. Ngam sigurado, masapa sumangpat ay chay. Sige nga rod, madam. No agritira kami. Umayak dita balayo. Sige, iho. Awan parikot. Ne, binaliwan nyo ti panakornos ti sala, mami? Ada ka ti sa nga iliyo? Nalipatam ka din timbagak nga dasa nga ili ita. Saan akas iti dayjay Amazon? No di kat mabigbig-big a tao. Anya launay ti kinaimportante day taas nga ili. Ta binaliwan nyo pa iti panakaornos ti salas. Agraman kortina. Sinukatan nyo. Idin to takasuksukat mat. Ni Engineer Danny tinapatag asa nga ili ita. Masapo la sangwam. Awan tinagtulagan mi iti sa nga ili, mami. Ha, sikan ti mangsango kan ko, ana. Ti pangadang ko ti masurot ta syakti na. Anak kalaang. Gaputas si Katiina? Kukwam amin a pangadang, mami. Saan ka di akarbang ti mangadang para iti bagik? Siyak lang dadakarbangan na mangadang. Gaputa syakti na. Ti kayat ko ti masurot. Dani, anya dagiti nakita ngayong kargam iti kotsem. Sabong samet kan tsokolate. Kuha, dad, para iti agbalin a manugang yo. Agawa nga rotan lumakay kan. Mga sawa kan. Sana bale, tada ka tulungak iti sabsabungak. Tultulungan nakti inana, dad. Pati di inana, sagutak, tapno mapilit na ti anak na makiasawa kanyak. Aramidam ti amin na pamuspusam. Tapno mapuros mo ti bagbaga masabong. Wendad, di kayag danag. Nuapay nga min addi nakakayat day tabalasang. Kat may saka pa nga inhinyero. Alang arutin, dad, mapanakon. Ala, kat namnamaak ti panagbaligim, iho. Napnapadam. Naguroray itay ni Engineer Danny. Awang ka. Saan ka di ada kayo ti akin sa nga ili, mami? Rumbang ada kayo ti mangsango. Ta sa nga ili yulakat nga rod. Kano kapay anagbalin abastos? Insuro na kakadijay awanan modo Amazon? Ha? Manipod ita. Diyak kayaten amakita ti pan nakikuyog mo kan kuana. Mami, adamat siguro karbangak nga agpili. No asino ti kayat ko alalaki. Dayjay ka di awanan adal kan dolpat ti kayat mo? Oray ko na yung nga awan adal na tanasing patmat, mami. Kan ulitak manan. Ni Dennis ti ay ayatak kat awanin sa balipay. Anya ti impakpakan kan ka dayjay dolpat Amazon.
Napudno ti panagayat na kanyak, mami. Saan ang mabalin? Ti pangadeng ko ti masuro! Imbag da nakasangpad kan, sweetheart. Medyo nabayag kayo trabaho, Makalawas laang mat, sweetheart. Ada ka di parikot? Pilitin nak ni mami ang makisango itilakay nga inhinyero. Kayat mo ka di dayjay nga inhinyero, tadi adal? Ay, tsakayat. Ha, agbagpakutak laangan abalasang. Anya? Inhinyero ko naman, di mo kayat? Basta, jakayat. Si kalaang ti ay-ayat at Dennis. Ay, huwag gayam. Umay kami kan ni tatang. Tatulagan tayo ti panagkalay sata. Kaano kayo nga umay? Ibagak day ta ka ni mami. Inton malam ti Domingo. Umay kami kan ni tatang. Mami, umay ka no da Dennis inton Domingo. Ada kadwana. Iti anyaga po nga umayda dito'y balay. Ha! Jak kayak nga da dumapaw adulpat dito'y balay. Tulagan tayo ti panagkalay sami, mami. Diyo ka di kayat nga agragsakak mo? Awan ti maangay akalay sa nudulpat to pa'y matlang. Oo, panakairan-ranadan ang nagsabat ta dito'y iho. Nagnaak dito tamapanak iti project site mi. Ada ka di bagayo? Ada nga minumaya sa nga ili ti anak ko inton Domingo. Kaya't ko nga umay kamatap no mabait. Anya ka di trabaho ti sa nga ili na, madam? May salang amason. Iso amasurunak. Awan laban na kanyak day tapangas. Masun matlagayam. San arumbang akalangan ti anak mo day ta amason? Iso nga roda kaya't ko nga umay kamatap no agrana kayo. Kan, masorpresa. Sige, madam. Umay kami kini daddy. Dad, kadwanak man inton inakpasyaran ti balasang asab sa bunga? Ala, yung kagumatang itinapinta sa sabong, kan nginginain at chocolate, kastamatan iti prutas nga isagot mo. Wen, dad, dagiti nginginayan na talaga ti gatangak, tapno maayo da. Piliyem ti presko kan napinta sa prutas. Sige, dad. Mabainan to ti masun asa nga ili ti sabsabungak. Anya ti trabaho ti karibal mo? Masun ka no, dad? Mason ko nam. Masigurado nga wan laban day ta amason ken ka, iho. Day tamat nga ron tinamnamaak, dad. Mason kontra inhinyero. Ala, kano ka diti ipapanta? Ta isaganaak manday tangal daw. Jenny, alam dagito anak natang. Mula ni tatang ko dagita. Wow, presko anak na nga. Agyaman nak, Dennis, sweetheart. Sweetheart, agmay may saka ka di dito'y balayo? Ada ni mami ija kusina. Agtugaw kayo, pay. Tain nak ikabil dagiti natang ija kusina. Kan ayabak mata ni mami. Anya da kita, kamote, aba, tarong, sabong tikatuday kan. Mami, naimas na gito ita presko. Ay, marigrigat at talaga. Dagitakit din, ti sagot na kan ka. Umay kayo kit din. Kaya't da kayo ang makasarita ti ama ni Dennis. Umunakan, tas umaruno akto. Umay kayo kumaadagos, mami. At dataw, iha. Ingka man katsaptan. Excuse me pa ya, sweetheart. Inakitaan ti nag-doorbell. Naimbagamalan mo, Jenny. Ha? Mami! Ada sa nga ilim! Paunagam tinaysang sangayan asangaili, iha. Ni engineer dayta. Umunag kayo kano, sir. Kuna ni mami. Nagpintas nga agpaiso ti sabsabu nga mabalas ang iho. Hala, iyawat mo dagita agkakangina asagot mo. Awatam dagiti sagot ko, ading. Mami, umay mo awatan ti sagot dakan ka. Asino ka di dagito'y alalaki? Siyak ti kaayan ayat ni Jenny, tata. Asino kayo kadi?
Sana tata ti may parbang nga awag mo kaniyak. No di ket, sir. Pasensya kayon, sir. Apa yun? Kupit. Mami? Masapol nga itaray da ka di ospital. Nana, umay ka. Tulungan kan. Ipantan, Dennis! Ang mga ano niya ti mapasakot ka ni Mami. Umunakan. Taing ka mangkita iti pangiluganan. O sige, inakon! Umay kan, ma'am. Tulungan kan. Nana, at data yung dito'y balayo. Kat surutan nyo kumatibilin ti doktor. Dagiti maiparit akanan nyo. Masapol aliklikan nyo. Podno timbaga ni Dennis, Mami. Di ka agdanag, Nana. Bantayan da kayo. Di kay baybayan. Agyaman kada kayo, anak ko. Agkidawak iti pambakawan. Gapo iti panang tagtagibasit ko kan kaidi, Barok. Nasinaw kayam ti panagpuspusom. Kat kaano tinagtulagan nyo apa nagkalaysa. Saan akon atubang iti pangadang iyo. Iso ti masurot. Agyaman kami unay, Mami. Adda karbengan ti tunggal may sa amang ngedeng para iti bagina. Saya aten ti makilangan iti pada a tao. Di adal man wano saan, baknang man wano na panglaw. Kasta ti pagayatan ti Dios. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kata kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, naimbag nga oras kata kayo amin. Naimbag nga oras yung amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 17, versikulo 24. Ammo ti manakam ti tumutop nga aramid na. Ado ti irugi ti awan nakam na, ngampulos nga awan ti maibanag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Madama nga agad-adal ni Tommy iti kolehyo. Ita, agturpos mati adi na iti senior high school. At da ka di parikot no kasta, bakit? Ay, ningay Gina, makapagtuloy nga tamat nga agadal iti kolehyo. Anya nga iti amok, bakit? Damagam iti ubing no kayat na ti agtuloy adagos wenno saan. Umanay nga tati sweldo ni Juan no aggiddan da nga agadal iti kolehyo. Day tati saan ta nga mo? Ngam ko namat ni Tommy, nga iso ti ipangpangruna ta apagadalain. Ang anya kumangay tinagdumaan da iti adi na. Gapo siguro ta lalaki. Iso ti agbalinto nga ulo ti pamilya. Agpatuloy ako mga agadal iti kolehyo, nanang. Kasano nga agiddan kayo nga agadal iti kolehyo, anak ko. Ang mga no saan tayo akabailan. Kumaano dakkel ti sweldo ti amayo. Agsardeng ka pa'y lang nga agadal, Gina. Agturpusak pa'y. Sakpay nga agadal ka. Kasano ang makaturpos ka? Kat kanayon kamat nga agsukat iti kursom. Jak nga rod kaya ti mo na akursok. Iso asino katak. Kas mo la pagpalpalabasan iti oras ti pagadalan. Anya ko ma. Saan mo't asayang? Tadamot inadal ko. 5 ingak. Kaano ka nga agturpos? Nusukat kamat asukat iti kursom. Sayang ti oras kan panawan, agraman kwarta. Agtal na ka man. Nalalaingak mo't lang am itisika. Apog, apay ka di analiday ka asimungad. Lola, kayat ko kumati agpatuloy nga agadal. Ay kat agtuloy kalata
Saan mo't ka no akabaulan da tatang? No agiddan kami ka ni Manong. Ay, saan kan nga aglid ay apok? Tulungan da ka ni lolom. Agpaiso ka di Lola? Makainrulak matlaangan? Wan, apok. Maikarigatan mi pailaang mat ni lolom. Agyaman ak Lola. The best kayo at talaga a Lola kan Lolo. Ikarim igaid mo ti agadal. Tapno makaturpos ka. What Lola? Saan ko atuladan ni Manong? Amano atawon iti kolehyo. Saan ka di adandanin nga agturpos? Upat atawan nanton iti kolehyaw. Antapay lang iti umuna ato ti kolehyo, Lola. Anya, kasano anapasamak ti kasta, apok. Kanayon na abaliwan ti kursona, Lola. Saan ko amaawatan timbaga ni Nanang yaw? Saan ka no pa'y gayam agturpos nito may iti kolehyaw? Day tangaron ti parikot tatang. Kanayon nga agsukat iti kursona. Ay na, lumakayan iti pagadalan. Ngam awan pa'y na iturpos na. Upat a kurso ti inruginan, tatang. Ngam kada aginrol, baliwan na ti kursona. Ay, kasta mitlagayam. Apay nga ipalpalubos yaw. Impalubos may ididamo, takunana ang narigat. Ngam di mi ammo, nga ulitin na gayam. Adda kayo dayta, no pagadalin nyo pa'y ni Tome. Sayang laeng ti kwartayaw, no kasta. Apay akanayon ka nga da itirwar ti pagadalan, Manong. Siya ka di tisip-siputam? Masya na kadagiti dadakkel ta. Awan ka di konsensya? Apay anak ko na mga awan konsensyak. Pagbanbanugan da ti gasgastosam. Di ka di masyan kadakwada? Ha? Isungarod nga agad dadalak. Agad adal ka itirwar ti pagadalan, Manong? Bakantik ita, isungadak dito irwar. Itay pa'y bigat nga da klase mi. Nakitak iti tawa nga adda ka di tirwar ti kampus. Awan nga min ti profesor mi. Apok, kumusta nga iti panagadal mo? Nasaya at mat, Lola. May mayat ko man wag samarak. Tapno mabit ko amalpas ti kursok. Ay, kat iremedyo tayo, apok. Basta agturpos kalakit, day. Wan, Lola. Saan ka daan nakita yung dagiti grado? Kat na nga to damat? Wan, apok. Ang ni Manong mo, ay, makapadismaya. Ado, dagiti subject na asaan apimasa. Kanayon nga minasa na sumrek, Lola. Ay, Ay, jak mo, iti kapsat mo. Iso ano dumawat kanyak iti kwarta, ibagak nga awan. Saan nyo ka di nga ikikan, Lola? Ay, saan? Sayang laang tinagbanugak, no ited ko iti kasjay a klase ti tao. Apaw, kwinta man numanon tinagastos mo iti panagadal mo? Ha? Saan ko na makwinta, Lolo? Gapaw iti kaadunan, saan mo na makwinta? Hanya ita ti maipakita man na adal mo iti manu atawa nakaadam iti iskwilaan yaw. Ipakitak nga damat na adal ko. Agnegosyo ak, Lolo. Ipakita ma, saan lang nga iti sao, no dikat iti aramid. Ipanagnag ko nga damat amok, Lolo. Sige, kariten ka apaw. Ipakita nga raw ti kabailam. Agaramid ka iti pakakitaan. Saan laday ta agpangpangas ti amawm? Ikandak nga ro iti pagpuunak. Tagnegosyo ak, Lolo. Anya? Sayang lang ti kwarta, maipiyarkan ka. Mangrugi ka manay, ngem awan tumanen ti banag na. Anya ka di ti pagmumuryutam, Tommy. Apay akayat da, Lolo, apagadalin ni Gina. Angam siyak, di da kayat nga ikan iti pagpuunak. Pagpuunam iti? Agnegosyo ak.
Anya ko maanegosyo, anak ko. Amom, saan da kayat nga isugal ti kwartada iti awan kasiguraduan na. Imbagak mo't nagnegosyo ak. Saan mo ang mapabasol ni lolom, anak? Si Kaa ti mangipamuspusan. Agtrabaho ka, tapno maadaan ka iti kwarta. Ipakita kada kayo. Ama addaanak tumat iti kwarta. Saan ako na dumawat kada kayo? Ang damot diskartik. Kat ipakitam anak ko, saan laeng nga iti sao? Aramid ti pakakitaan. Agsagana kayo, Lola. Ay, anya nga iti isaganak, apo. Umadan hindi pa nagturpos ko. Ah, Mapantayo iti universidad. Buyaan dak nga agmarcha. ay, kasta ka de, apok. Ay na, nagsaya atin. Saan ko pa nga imbagbagaan? Tapno sorpresa. Ay, kunak no inton umaypay laeng a semestre. Nalipatan nyo ka din. Akanayon ti pa nag-summer ko. Ay, pagsayatan nagagpaysaw, tanag-summer ka, apo. Iso nga rod nga inananusak ti nag-summer, Lola. Ita, nagbungan ti panagan-anos mo. Saan lang asyak ti nagan-anos? Uray da kayo mat, kanilolo. Lola, amin tayo. Sayang, anak ko. No kumaimpas nagmumot tinagadal, nalpas ka kumamot akas ijay adim. Jack man mo. No ape amarigata na kaagadal. Saan mo nga amin nga ipaspas na ti panagadal mo? Saan ka nga interesado? Kasta nga ta, nanang. Tinasayaat nga ramidam ita. Agtrabaho ka, tapno damot kwartam. No di mo kabailan ti trabaho iti daga, kumporme di tan a trabaho, nadalus lakit di apagsapulan. Inaklag pa isuro kinilulong at kitikit, nanang. Ay, may mayat pa'y, no masursurum ti agkitikit, at damot makuna apagsapulam. Lolo, agpaisurok man nga kitikit. Maanusam nga ta. Ti kastoy a trabaho, masapul ti anaws, sirib ken gagay. Padasa ka, lolo. Basta isuro nak. Ngam, apay akasapulan ti sirib. Tapno makapanunot ka iti bukod mo nga aramidain. No anya ti itsura ti ikitikit mo. Tapno saan ka nga agtultulad iti aramid ti sabalay. Madi ka di atuladan ti aramid ti sabali, lolo. No makita ti akin aramid, amunan at tinulad mo ti inaramid na. Ah, kastagayam, lolo. Katapno maawatam ti kayat ko nga ibuksilan. At damay sa apasamak akayat ko nga ibagakan ka. Anya day ta, lolo. Inta pa iti salas, tapno may mayat ti panagtugaw ta. Ibagakan ka ti amin. Bakit? Napanandag iti agkabsat. Ni Gina, napan ije pag-up-applyan na iti trabaho. Itakano nga min ti interview na. Ay, sapay ko ma, tamaala ni Gina. Ay, katjay matkabsat na. Ay napanan na nga tamanan. Napan ije siyap ni tatang. Imbagak nga agpaisuro nga agkitikit. No kumataimpas na ti panagadal na. Adda kumamot nalpas na. Awan ti pabasulan na Naitad kan kwa na amin agundaway. Ngam di namat ginundawayan da ita. Ay, di nala tinulat ti adi na. Nakalpas iti kurso na tamanakam nga anak. Nga muuray kasta, anak tapay laeng. Data ti mangidalan kan kwa na iti husto adan at ibiyag. Ita, dumngeg ka iti ibagak, apaw. Adda dua anagsalip iti panagaramid iti basket. Sagpipituda iti basket nga aramidain. Agduduma adi sinyaw. Ngem limitado ti oras a panagaramid da. Apay ngay alimitado ti oras, lolo. Dakkel nga minagatad ti premiaw. Ket gapu ta limitado ti oras, sigurado asaan da amalpas amin ti pito a basket.
Adda ka din nakailpas, lolo? Day may isa. Tapno masigurado na nga iso ti makagunod iti gungguna. Rinugyan na ti maysa. Idi nakagudwa na. Nangirugi man na ni ti maysa. Kat day may sangay, lolo? Intuloy na aging gaanalpas na ti maysa. Nangirugi manain. Kat kalpasan ti maysa. Inrugi na ti may katlaw. Awan ka di pa inalpas di imo na, lolo? Nangirugi manain iti maysa. Aging ga iti may kanam. Ngem awan pa inalpas na. Tapanay rugi laeng ti inaramid na. Anya nga'y tinapasamak iti udi na, lolo? Nagtingtingain ti kampana. Kaya't naasawain, nalpasan ti oras. Ket kinita da numano tinalpas da. Asino nga'y ti adu tinalpas na kadakwada, lolo? Jay panay rugay. Narugyan nan ti may kapitaw. Ngem, awan tinalpas na. Jay may sa, nakaaramid iti upat abaskay. Ita, apaw. No sika ti mang premyo kadakwada. Asinaw ti premyo am kadagiti dua. Diyan nalpas na, lolo. Jay mat ngamin may sakit, panay rugi laeng. Awan mat nalpas na. Amumat gayam. Kasta ti aramidem. No anya ti rinugyam, ilipas mau. Itatadatan dito'y sapkaw. Damagak ba na paok? Saan ka di asumuko manain, adi mo pa'y narugrug yan ti agkitikait? Saan, lolo? Tapno sa anak ama itulad iti nagaramid iti basket, apanay rugi? Nasaya at no naawatam ti inistorya. Ti sumuko adagos iti inrugi na, adi na pa'y inlepas, ad-adda nga awan nasaya at apagbanagan na. Ikagumakitan, lolo. Ilipas ko ti irugik. No kasta ti aramidam, makitam tao ti magapuanam. Ngam no saan mo nga ilipas, anya nga iti makuna ang nagapuanam. Ala, lolo, mangrugita nga ruden, tapno adda malpas ko. Sakbay amang rugita, masapul nga amuampay dagiti alikamen, kenno kasano nga aramatayn, tapno na anayas ti panagtrabahom. Anak, kumusta mo't nga iti panagsursurom nga agkitikit? Saan ka kadimanan asumuko? Saan, tatang? Diyak kaya ti mayarig iti inistorya ni lolo nga aglaglaga iti basket. Apanay laeng rugi, ngem awan nalpas na. No kasta ti aramidam, makitam tumot lang tigapwanam. Ngam no sumuko ka, gapu iti kinasadot, kan saan ka nga interesado. Ad-adda asika ti maawanan. Tadi ka makasursuro. Agpay suta ko nayo, tatang. Iso a jerinog yak nga ingkitikit asinanwang. Uray narigat, ikagumak nga ilepas. Katintun malpas mo, addan maipanakal mo, taaddan nagapuanam. Wan, tatang. Narigat at talaga jay rinugyak. Jak amo, no aginggat kaano amalpas ko. Iti anyaman nga ang gulo ti trabaho. Gagat ken anos ti kasapulam. Tapno magunod mo ti baligi. Tomi apaw, apay ang nakarupangit ka amang sangsango di ta obra maestram. Adda ngamin basit kurang itikilo na, lolo. Anya ti imbagak nga alikamen arumba nga aramatem, no dandanin malpas ti obra maestram. Nagrigat, lolo. Ngam ikagumak nga ilepas. Ilipas mau tapno adda makuna ang nagapuanam. Wan, lolo. Lolo, nalpaskon. Naliha kon ti inaramid ko. Nagpintas ti inaramid ko asinanwang, lolo. Ay na, ita, addan makuna ang nagapuanam, Tomi Apo. Dakkel a kwarta da ita, numalakaw. Inan anusam nga inrugay, agingga analpas mau. Ti manakam a tao, ado ti magapuanan na, ngem ti pasig arugi, awan to ti malpas na.
Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon